מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ב' עמוד א'. אין די תורה שטייט שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, נאך א פסוק שטייט אין די תורה ולא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור בכל גבולך, נאך א פסוק שטייט אין די תורה אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם, די תורה זאגט ס'דא א איסור א מענטש זאל האבן חמץ ביי זיך אינדערהיים, און מילא אז דו האסט חמץ ביסטו עובר אויף בל יראה בל ימצא, און ממילא האסטו א חיוב יעצט צו נעמען דיין חמץ און עס בודק זיין, צוזאמברענגען און זיי גייסט מבער זיין. איז בעצם, להלכה בעצם קען איך מאכן ביטול, און ממילא זאגט תוספות, רש"י זאגט דא די גאנצע חיוב צו מאכן א בדיקה איז פשוט איך זאל נישט עובר זיין בל יראה בל ימצא, זאגט תוספות, מיט דעם בעצם דא א צווייטע סעלושען, אסאך א לייכטערע סעלושען, וואס זאל א מענטש טון? ער פשוט זאגט איך בין מבטל דעם חמץ וואס איך האב ביי מיך אינדערהיים, און מיט דעם האט ער געמאכט זיין געשעפט. עס איז שוין מער נישט עובר קיין בל יראה, מער נישט עובר בל ימצא, ווייל דער חמץ איז נישט זיינס. און ממילא זאגט תוספות די פראבלעם איז דא, אין הכי נמי אז בל יראה בל ימצא ביסט נישט עובר, נאר איך האב מורא אז טאמער דו עסט האבן דעם חמץ אינדערהיים, וואס א גאנץ יאר ביסטו דיך צוגעוואוינט דאס צו עסן, ס'איז דאך זאכן וואס ליגן ארום א גאנץ יאר, און א גאנץ יאר ס'איז דיר כשר, ביסט צוגעוואוינט פשוט גייסט צו דיין שאפע עסט ארויסנעמען א זאך, האב איך מורא דא איז געשען די זעלבע זאך, עסטו קומען אינמיטן יום טוב, פשוט פון געוואוינהייט עסטו צוקומען און עסן עפעס, און ממילא וועגן דעם האבן חכמים גוזר געווען א מענטש דארף מאכן א בדיקה, דארף מאכן אור לארבעה עשר דארף מען גיין זוכן דעם חמץ, צוזאמברענגען אלע זאכן, און שפעטער גיין מבטל זיין, און שפעטער גיין מבער זיין, און ממילא דאס איז די גאנצע פראסעס וואס מען טוט דא, מה שאין כן רש"י זאגט ניין, די ווארט איז פשוט איך וויל נישט עובר זיין אויף בל יראה בל ימצא, און ממילא איז דא א חיוב צו מאכן א בדיקה. עס זאגט די הייליגע משנה, אור לארבעה עשר בודקין את החמץ לאור הנר, אור לארבעה עשר ביינאכט פון דעם פערצנטע נעמט מען זיך צאמען און מען גייט זוכן דעם חמץ לאור הנר, איז ווי דארף איך זוכן? זאגט די משנה כל מקום שאין מכניסין בו חמץ אין צריך בדיקה, יעדע פלאץ וואס מען דו ווייסט קלאר אז מען ברענגט נישט אריין דארטן חמץ, א צוגעמאכטע פלאץ דו ווייסט קלאר קיינער האט נישט אריינגעברענגט קיין חמץ אין דעם סארט פלאץ, איז דארטן דארף איך נישט האבן קיין בדיקה. איי במה אמרו ב' שורות במרתף, פארוואס האט מען געזאגט אין א מרתף אין א וויין קעלער דארטן דארף מען יא מאכן א בדיקה, לכאו' איז דאך אויך א פלאץ וואס קומט נישט אריין קיין חמץ, און ממילא זאגט די משנה מקום שמכניסין בו חמץ, ס'רעדט זיך ס'איז געווען א פלאץ וואס מ'האט יא אריינגעברענגט חמץ דארטן, איז בית שמאי אומרים בית שמאי זאגט ב' שורות על כל פני המרתף, דארפסט נעמען ב' שורות על כל פני המרתף, און די גמרא גייט ברענגען שפעטער מחלוקת ווי דאס איז געווען, דאס איז געווען די ערשטע צוויי שורות, אדער די ערשטע שורות מיט איין שורה פון אויבן, ובית הלל אומרים בית הלל זאגן שתי שורות החיצונות שהן העליונות, דארפסט פשוט נעמען די שתי שורות החיצונות די אויסערשטיגע, מיט די אויבערשטע, ווייטער אין די גמרא גייט ברענגען א מחלוקת ווי דאס געווען, וואס זענען די צוויי שורות וואס מען דארף בודק זיין לפי בית הלל. זאגט די גמרא, מאי אור, די משנה הייבט אן, אור לארבעה עשר, האבן אונז געטייטשט וואס מיינט אור לארבעה עשר, מיינט פשוט די נאכט פונעם פערצנטע, אויף דעם פרעגט די גמרא, וואס מיינט אור, ווער זאגט אור מיינט אז ס'איז די נאכט פונעם פערצנטע? זאגט די גמרא, רב הונא אמר, נגהי, ביסט גערעכט, רב הונא זאגט ניין, ס'מיינט גארנישט מיט נאכט, נאר ס'מיינט טאג, ווען ס'ווערט לעכטיג, ווען ס'איז לעכטיג, דעמאלס דארף איך מאכן, דאס מיינט אור. ורב יהודה אמר, רב יהודה זאגט ניין, לילה, וואס מיינט אור? דאס מיינט נאכט, טונקלקייט. זאגט די גמרא אזוי, קא סלקא דעתך, פארשטיי איך יעצט אז וואס, דמאן דאמר נגהי, רב הונא וואס ער זאגט ס'מיינט ליכטיגקייט, פשט איז ס'א שם דבר, ליכטיגקייט ס'איז נאך א נאמען פאר טאג, אויב אזוי נגהי ממש, מיינט צו זאגן אז אינדערפרי ס'ווערט לעכטיג, נעם דיין אור הנר, היות נאך אביסל טונקל אבער ס'ווערט יעצט לעכטיג אינדרויסן, ס'איז נאך א נאמען פאר טאג, ס'הייסט יעצט איז געווארן לעכטיג, די טאג הייבט זיך אן, גייסטו נעמען דיין אור הנר און דו גייסט יעצט זוכן דעם חמץ. מה שאין כן ומאן דאמר לילה, לילה ממש, מיינט, ווען ס'איז ממש טונקל, ביינאכט, אור לארבעה עשר ווען ס'קומט אריין די פערצנטע ניסן, דעמאלס זאלסטו מאכן דיין בדיקה. איז רש"י זאגט שוין די ווערטער לילה לילה ממש בעצם פאסט נישט אריין, ווייל נאכט איז נאכט, איז רש"י זאגט פשוט ווייל לגבי טאג פאסט צו זאגן ווען די טאג קומט אריין, און מילא האט מען געזאגט לגבי נאכט דעם זעלבן זאך. איז פרעגט די גמרא יעצט מיתיבי וועל איך דיר פרעגן א קשיא, סאו דו האסט אנגענומען אונז האבן דא א מחלוקת, איינער זאגט ס'מיינט לעכטיגקייט, דאס איז די שם דבר פון פון אור איז בעצם נאך א נאמען פאר טאג, און איינער האט געזאגט ניין ס'איז נאך א נאמען פאר נאכט. און וואס בכלל די סיבה פארוואס זאל איך זאגן לפי רבי יהודה אז אור מיינט נאכט, זענען מפרשים מפרש ווייל צו זאגן לילה איז בעצם א נעגעטיווע זאך, און ממילא טונקלקייט, די גמרא האט נישט געוואלט נוצן דעם לשון, און ממילא זאגט ער ווען די משנה זאגט אור מיינט מען די אפאזיט פון די לעכטיגקייט, אוודאי יעדער איינער איז מודה דעם טייטש ווארט אור מיינט לעכטיגקייט, נאר וואס מיינט די משנה דא צו זאגן, איז רבי יהודה זאגט די משנה מיינט צו זאגן, די משנה האט נישט געוואלט זאגן לילה ארבעה עשר, אזא זאך האט די משנה נישט געוואלט נוצן, ממילא נוצט מען דעם פארקערטן ווארט, דעם אפאזיט ווארט און מען זאגט אור. איז פרעגט די גמרא יעצט אזוי, מיתיבי איך וועל דיר ברענגען א פסוק, אין פסוק שטייט הבוקר אור והאנשים שולחו, ביי יוסף'ס ברידער זענען געווען ביי יוסף, איז יוסף האט זיי צוריק ארויפגעשיקט קיין ארץ ישראל, שטייט דארטן הבוקר אור, טייטש איך וואס מיינט בוקר אור דאס איז נאך א ווארט, בוקר איז נאך א ווארט פאר אור, זעסטו דאך קלאר פון דארטן, וואס טייטש אור, נגה, ס'איז נאך א נאמען פאר טאג, אלמא אור יממא הוא, זעה איך דאך פון דא קלאר אז אור מיינט טאג, און ממילא האב איך א קשיא אויף רב יהודה, ווי אזוי זאגסטו מיר רב יהודה אז אור מיינט לילה, איך זעה דאך פון דא קלאר הבוקר אור דאס איז אלעס איין זאך. זאגט די גמרא ניין, מי כתיב האור בוקר, שטייט דעמאלטס אז האור איקוועלס בוקר, פשט איז אור מיט בוקר דאס איז איין זאך, הבוקר אור כתיב, אינעם פסוק שטייט פשוט א דעסקריפשאן אז די טאג איז געווארן לעכטיג, כמאן דאמר צפרא נהר, די טאג איז געווארן לעכטיג, די פרי איז געווארן לעכטיג, און ממילא זאגט עס נישט נאך א שם דבר, עס איז נישט נאך א דעסקריפשאן וואס איך זאג א נאמען פון, איך קען עס רופן טאג, איך קען עס רופן אור, ניין, ס'איז פשוט איך בין מסביר ווי אזוי די טאג זעט אויס, די טאג איז געווארן לעכטיג, ס'איז פשוט א דעסקריפשאן צו זאגן ווי אזוי די טאג האט אויסגעזען, אבער עס איז נישט זאגן אז אור מיינט טאג, נאר וואס אור מיינט לעכטיגקייט, די טאג איז געווארן לעכטיג. זאגט די גמרא כדרב יהודה אמר רב אזוי ווי רב יהודה אמר רב אז וואס דאמר רב יהודה אמר רב לעולם לעולם יכנס אדם בכי טוב א מענטש זאל אריינקומען צו א שטאט בכי טוב ווען ס'איז נאך לעכטיג ויצא בכי טוב אויך ווען דו גייסט ארויס פון א שטאט גיי ארויס אינדערפרי ווען ס'איז לעכטיג וואס הייסט בכי טוב אין די פסוק שטייט וירא אלקים את האור כי טוב אור ווערט אנגערופן כי טוב ממילא ווען דו קומסט אריין אין די שטאט איינמאל ס'ווערט טונקל באזעץ דיך אין די שטאט לייג דיך אראפ אין דיין האטעל פארקערט די זעלבע זאך גייסט ארויס, גיי ארויס אינדערפרי ווען ס'איז שוין לעכטיג, דאס קומט מען אויסצולערנען דעם פסוק, אבער נישט צו זאגן אז אור איז נאך א נאמען פאר טאג. ממילא ווייטער האב איך נישט קיין קשיא, זאגט די גמרא ווייטער איך וועל דיר פרעגן א צווייטע קשיא, מיתיבי וכאור בוקר יזרח שמש, שטייט דארטן אז וואס? וכאור בוקר האב איך פארשטאנען, וכאור איז נאך א ווארט פאר בוקר, דאס הייסט צו זאגן עס איז דא אור, ס'איז דא בוקר, יזרח שמש די זון וועט שיינען. אלמא זעה איך דאך פון דארטן, אור יממא הוא, זעה איך דאך יא אז אור דאס מיינט שוין טאג. זאגט די גמרא ניין, מי כתיב אור בוקר, שטייט דען אור בוקר פשט איז אור איז נאך א נאמען פאר בוקר, וכאור בוקר כתיב, ווייטער, ס'וועט זיין אזוי ווי לעכטיגקייט פון אינדערפרי, אזוי וועט זיין, והכי קאמר אזוי זאגט די פסוק, וכאור בוקר בעולם הזה, אזוי ווי די טאג ווערט דא ליכטיג, ס'הייסט, ערשט איז עס טונקל און שפעטער ס'ווערט שטאטליך לעכטיגער און לעכטיגער, כעין זריחת השמש לצדיקים לעולם הבא, פאר די צדיקים לעולם הבא וועט זיין גלייך צו זיין גלייך לעכטיגקייט, אזוי ווי אויף אונזערע וועלט איז לעכטיג, הייסט נאכדעם וואס ס'איז געווארן לעכטיג, פאר די צדיקים לעולם הבא וועט זיין גלייך לעכטיג, זיי גלייך קומען צו א גרויסע לעכטיגקייט אזוי ווי אינמיטן טאג ביי אונז. פרעגט די גמרא ווייסט וואס איך וועל דיר פרעגן א דריטע קשיא. מיתיבי, אין פסוק שטייט ויקרא אלקים לאור יום, האט גערופן פאר די טאג, פאר די לעכטיגקייט האט ער גערופן יום, לכאורה זעה איך דאך דא אז וואס, ער האט גערופן לאור פארן טאג יום, ער האט עס געגעבן דעם נאמען אור האט ער געגעבן א נאמען יום, זעה איך אור מיט יום דאס איז איין זאך, אור איז נאך א נאמען פאר טאג, אלמא אור יממא הוא, דא זעסטו שוין יא קלאר אז אור איז טאג. זאגט די גמרא ניין, הכי קאמר, דאס איז נישט וואס די פסוק וויל זאגן, נאר וואס די פסוק מיינט צו זאגן איז אזוי, למאיר ובא, די זאך וואס ווערט לעכטיג, די מציאות פון א זאך אז ס'ווערט לעכטיגער און לעכטיגער, קרא יום, דאס האט ער גערופן טאג, נישט צו זאגן דעם ווארט אור האט ער געגעבן א נייעם נאמען ער זאגט דאס יעצט הייסט די יום, ניין, די מציאות פון ווערן לעכטיגער און לעכטיגער, דאס האט ער גערופן יום. אלא מעתה, אויב אזוי, זאג איך דיר פרעג איך דיר ולחושך קרא לילה, אינעם פסוק שטייט ווייטער, ולחושך פאר טונקלקייט קרא לילה, וואס גייסטו מיר יעצט דאס אויסטייטשן, גייסטו מיר זאגן ולמחשך ובא קרא לילה, ווילסטו מיר זאגן, די מציאות די פראסעס אז ס'ווערט טונקלער און טונקלער, דאס איז לילה? והא קיימא לן אונז האבן דאך געלערנט עד צאת הכוכבים יממא היא, אונז האבן דאך געלערנט אז וואס? ביז צו צאת הכוכבים איז יממא, דאס הייסט די פראסעס פון ווערן טונקל דאס איז אלעס נאך א חלק פונעם טאג, ווען הייבט זיך אן די נאכט? די מינוט וואס ס'איז ממש טונקל, אויב אזוי ווי אזוי קען איך יעצט אויסטייטשן דעם פסוק? איך מוז דאך אויסטייטשן דעם אנהייב פונעם פסוק מיטן סוף פונעם פסוק פונקט די זעלבע. אזוי ווי בייטאג ווילסטו מיר זאגן אז ס'מיינט דעם פראסעס פון ווערן טאג, דאס האסטו גערופן טאג, אויב אזוי מוזטו מיר אויך זאגן בלילה דעם פראסעס פון ווערן טונקל, דאס הייסט לילה. אבער דאס ווייסן אונז דאך, מ'קען נישט זאגן אזא זאך, ווייל די מינוט וואס הייסט לילה, די מינוט ס'איז טונקל, די פראסעס פון ווערן טונקל, דאס באלאנגט נאך צום טאג. אויב אזוי וויאזוי גייסטו מיר אויסטייטשן דעם פסוק? און ממילא קומט צוריק מיין קשיא, לכאורה האב איך דא א ראיה אז אור איז נאך א נאמען פאר יום. זאגט די גמרא ניין, אלא הכי קאמר נאר וואס דאס וויל די תורה מיר זאגן, קרייה רחמנא לנהורא, די תורה, די אייבערשטער האט גערופן נהורא, די לעכטיגקייט, ופקדיה אמצוותא דיממא, און ער האט אים געזאגט, דיך לייג איך אריין, דאס איז דיין הלכות, אזוי דארפסטו דיך אויפפירן יעצט בייטאג, דו הייבסט אן ווערן לעכטיגער און לעכטיגער, דאס איז דיין תפקיד אויפן וועלט, וקרייה רחמנא לחשיכא, און די תורה האט גערופן דעם טונקלקייט, ופקדיה אמצוותא דליליא, האט אים געזאגט, דאס איז דיין נעטשער, דו גייסט זיין טונקל און דאס גייט זיין נאכט, דאס הייסט ס'האט נישט צו טון מיט די פראסעס, נאר די, ס'איז אזוי ווי א מלך רופט זיינע עבדים און זאגט זיי דאס גייט זיין דיין ארבעט, דעם זעלבע זאך, ס'איז געקומען מעשה בראשית האט דער אייבערשטער געזאגט, דאס איז דיין תפקיד אויפן וועלט, אזוי דארפסטו דיך גיין אויפפירן, און ממילא ווייטער קען איך נישט זאגן אז אור איז נאך א נאמען פון יום, ווייל איך פשוט זאג אז דער אייבערשטער האט גערופן דעם גאנצן פראסעס פון ווערן ליכטיגער און האט אים פשוט געזאגט דאס איז דיין תפקיד און דיין תפקיד גייט זיין צו שיינען ביום, און ער גערופן דעם לילה און האט געזאגט דיין תפקיד איז צו זיין טונקל און דו וועסט דארטן זיין ביינאכט. זאגט די גמרא ווייסט וואס מיתיבי וועל איך דיר פרעגן נאך א קשיא, אין פסוק שטייט הללו כל כוכבי אור, געלויבט, לויבן זענען אלע כוכבי אור לויבן דעם באשעפער, זעה איך דאך פון דא, אלמא זעה איך דאך פון דא, אור אורתא הוא, זעה איך פון דא אז וואס? אז אור איז נאכט, זעה איך דאך אז וואס? וואס ווען האב איך כוכבי אור, דאס איז דאך נאר ביינאכט, אויב אזוי וועל איך דיר זאגן כוכבי אור, פשט איז, כוכבי, אור פון ביינאכט, האב איך דאך א ראיה צו רב יהודה, און פארקערט, כ'וועל האבן א קשיא צו רבינא. זאגט די גמרא ניין הכי קאמר דאס איז פשט, הללו כל כוכבים המאירים, געלויבט זענען, ווער לויבט דיך באשעפער, דאס זענען כל כוכבים המאירים, די וואס שיינען, ווייטער, ס'איז נישט נאך א נאמען פאר לילה, נאר ס'איז די כוכבים, די וואס שיינען, געבט מען זיי, זיי זענען די וואס לויבן דעם באשעפער. פרעגט די גמרא אלא מעתה, און נאך וואס זאל איך דיר פרעגן, כוכבים המאירים הוא דבעי שבוחא, שאינן מאירין לא בעי שבוחא, נאר די וואס לייכטן, נאר די וואס שיינען, זיי לויבן דעם באשעפער, זיי דאנקען באשעפער, וואס מיט די אנדערע? והכתיב הללו כל צבאיו, שטייט דאך אלע צבאיו, אלע באשעפעניש גייען לויבן און דאנקען דעם באשעפער, און ממילא וואס פשט אז ער זאגט נאר די כוכבי אור? זאגט די גמרא אלא הכי קמשמע לן, אז וואס אז דאור כוכבים נמי אור, די חידוש וואס מען וויל ארויסברענגען פון דא איז, אז אור פון די כוכבים דאס הייסט אויך א לעכטיגקייט, הגם ס'שיינט נישט, ס'איז נישט אזוי ווי א לעכטיגקייט ווי די זון, אבער ס'שיינט. למאי נפקא מינה? ווי כאפט זיך דאס א חילוק? זאגט די גמרא לנודר מן האור, איינער וואס מאכט א נדר אז ער וויל נישט האבן הנאה פון א אור, דתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט, הנודר מן האור, אסור באורן של כוכבים, עט ער זיין אסור פון אפילו צו נוצן זיך משתמש זיין די אור פון די כוכבים, ס'הייסט אויך א סערטען ליכטיגקייט, און ממילא דאס וועט אויך זיין אסור פאר דיך צו נוצן, און ממילא זאגט די גמרא ווייטער האסט מיר נישט קיין ראיה, האסט מיר נישט קיין קשיא, און ממילא האב איך ווייטער די מחלוקת צווישן רב הונא מיט רב יהודה, און מיר זעהן די גמרא אין די קומענדיגע עמוד וואו די גמרא גייט פושט זיין וואס מיינט די ווארט אור.